Charot! Ha? Open, open. Open. Sino maka-open? Sino maka-open sa kanya na? Sam. Open mo, Sam. Oh, excited si Sam. Oh. Ikaw, open mo. Eh. Si Angelo, relax lang. Chill. Chill lang si Angelo. Chill, chill. Ay, ayaw pala ni Angelo yan. Ayaw pala ni Angelo yan. Ayaw pala to ni Angelo. Ano yan? Ayaw. Uy, dito oh. Ano na, open na natin to. Tara ka, naghanap pa ako ng gunting. Ano lang. Tagal naman ang buksan natin. Mahirap lang kasi siya buksan dito. Dadangin na. Sit. O, tingnan, very good si Sam o. Sit na agad. Ikaw. Sit. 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 Hindi dito doy. Alam mo yun na hindi dito niya Sam. Ang labit niya. Kasi Angela, hindi nagbibig. May sit ya kuya sa muya o. Very good kay kuya sa muya. O Angela. Si Angelo kasi ayaw nito. Angelo ko ito. Wala, nag-aagawan. Si Angelo, grabe. Kumakain na si Angelo. Nung nakaraan kasi ayaw niya kumain. Buti naman, Angelo, kinain mo na. Gusto na rin ni Angelo. Nakaraan kasi hindi niya kinain. Sit. Ganun nila kagusto yung treat. Ay, isa-isa lang. Sit. Very good yun nila. Sit lang. Angelo. Sit, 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 sit. Sit. Nangalabit na siya. Angelo, sit. Nangalabit na siya. Wait lang, Sam. Isa-isa lang. Oh. Kasi Angelo na nga. Sit. Very good. Sit, sit. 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 Angelo. Diyan dila, oh. Hindi siya umaalis, oh. Nagsisit lang siya, oh. Ay, si Angelo, wala yan. Sit nga, Angela, sit. Sit lang. Ikaw, si Angela, ikaw sit. Sit. Stay. Stay. Sit, yes, Sam. Ang gulo nila pa, eh. Oh, sit lang, Angela. Sit. Sit. No, Sam. Sit. Mamaya, Sam, mamaya ka. Sit. Si Angela muna, baby. Oh, stay ka lang, Angelo, dyan, ha. Stay lang, ha. Very good yan si Angelo. Wala siya ba sa piano niya. Pati si Kuya Sam. Very good. Stay lang, Angela. Stay. Stay. Very good. Angelo, stay lang, Angelo. Angelo. Stay. No, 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 no. Stay. Wait lang, Sam. Wait. Angelo. Dito ka, Angelo. Dito. Dito. Stay. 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 Dila, sit, dila, sit. Sit, dila, sit. Sit. Shake hands, Angela. Shake hands. Shake hands. Shake hands. Very good din si Kuya Samoy. Sit. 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 Very good. Uy! Shake hands daw siya. Shake hands daw siya. Pag si Angela, hindi siya umaalis. Ito si Angela talaga. Very good talaga si Angela. Lalo na to si Kuya Samoy. Ay, very good na si Angelo. Hindi na siya umaalis sa pisto niya. Oh. Ay, Angelo, stay. Sit. Sit lang. Sit. Sit. Ay, very good dyan. Oh. Very good na sila. Oh, but si Angelo, very good na. Hindi na siya nangangaga. Oh, very good yan. Si Angelo, very good na siya umaalis. Very good. Cute naman.